Napaamang ti Pinoy couple manipud New Jersey, USA, kadagiti napasyerda nga agkakapintas adisu iti Baguio City ken Benguet, kagiddan ti panaglamiis ti panawen. Daytoy ti detalye. Iti kaunaan agundaway, nakapasyar iti agasawa ada Rodel, ken ni Ruby Sena, manipud New Jersey, USA, iti syudad ti Baguio. We've never been here. Kaya at saka sabi daw nila, malamig daw dito. Kaya hindi mainit katulad ng Manila, so why not? Requested ng anak ko na makita din ang Baguio. Naragsakmot iti panagpasyarda kadagiti parke iti syudad iti upat nga aldaw a panagbakasyon da. Kastamot ang nagturong da iti atok kan bimisita kadagiti pamosumot lang nga pagpasyaran sa Jai. Mines Park, yes. that was nice. You can see the mountains, the valley underneath, the farm, flower garden. The botanical garden. Botanical garden It's too. It's excellent. nice. Yes, very nice. Very nice. And the mount, what's that, Otis or Olis. Olis, yeah. That That's was a good nice one. too. Very nice. Also. And the flower garden there. The northern, Blossoms. yeah, northern blossom. San matabaro para iti kapsat ni Rodel ani Gina Sena, asigod ang nakabase iti Canada, ngam agnanaad itan iti Talisay, Camarines Norte, iti panagpasyon na iti syudad ken iti Benguet. San mat iso na amang apasyaran dagiti garden a paborito na. Kid daw na laeng nga agbalin ko mga age-friendly dagiti garden a napasyar na para kadagiti kaedad ni nanang na amarigatan iti panagbaba kadagiti dalan sa Jai. At dapay pakasaknan na at tarigagay na ang maipayan atensyon iti syudad. I think Baguio is highly recommended if they organize a friendlier, more accessible transportation because there's no parking. Nung maipayan manen iti gundaway, tarigagay da makasubli iti syudad tapno mabuya ti panagbanga festival. Kabayatan na iti panaglamiis ti panawen anang rugi iti bulan ti Enero, mangnamnaman ni Coalition of Legit Accommodation with Permit when club founder Marlene Zabala nga umadudag iti turista a sumangbay iti syudad. Now, per research na ginawa namin sa aming grupo kung ano yung percentage ng aming occupancy rates, nag-iiba-iba actually depende siguro doon sa location. Inayon na at ipanagnato pa iti occupancy rate kadagiti lehitimo a mabuhay accommodation kas kadagiti tourist inn, motel, pension house, budget-friendly lodging, kanda dumapay akaraman iti Department of Tourism classification ket nakadepende met iti diskarte dagiti miyembro. Iti bulan ti Enero, naragpat da iti 60 to 90% occupancy rate.